Assalamualaikum semua, selamat datang di YouTube channelnya Suka-Suka Devi. Di video kali ini kita buat cemilan lagi untuk si kecil. Ini enak banget loh bun, dijamin anak-anak pasti suka. Tapi sebelum itu jangan lupa di subscribe, di like, di share, di komen dulu ya bun. Dan jangan lupa dinyalakan notifikasinya. Happy watching! Pertama kita kukus dulu kentangnya, hati ayam dan juga wortelnya. Ini satu buah wortel yang sudah saya parut ya. Kukusnya cukup 5 menit saja. Setelah itu langsung kita blender, masukin kentangnya, hati ayamnya, kemudian kita masuki kaldu jamur, merica, 4-5 bawang merah, bawang putih bubuk dan juga tahu. Bawang putihnya bisa diganti dengan bawang putih yang biasa ya. Selanjutnya kita blender. Di sini karena anak saya sudah umur 24 bulan atau 2 tahun, saya memblendernya tidak terlalu halus ya bun. Tapi kalau misalnya anak bunda masih berumur 6 bulan ke atas atau 1 tahun, bunda bisa memblendernya sampai halus. Setelah itu kita masukin parutan wortelnya. Selanjutnya kita aduk-aduk sampai dia benar-benar tercampur rata. Selanjutnya kita bentuk menjadi bulat-bulat atau bola-bola. Bunda bisa mengganti bentuknya sesuai dengan yang bunda suka ya. Kita lakukan sampai habis. Selanjutnya kita kocok lepas 1 butir telur dan juga jangan lupa disiapkan tepung rotinya ya. Selanjutnya kita masukin bola-bola tadi ke adonan telur. Setelah itu kita masukin ke adonan tepung panirnya. Kita baluri sampai merata. Ini dia penampakannya, kita lakukan sampai habis ya. Selanjutnya bisa kita susun di dalam wadah, bisa langsung kita simpan ke dalam kulkas atau bisa juga kita langsung menggorengnya.
karena ini sudah waktu jam makan anak saya, selanjutnya kita goreng aja yuk bola-bola kentang hati ayamnya. Jangan lupa dibolak-balik supaya tidak cepat gosong dan matangnya merata. Apinya juga jangan terlalu besar ya bun, apinya sedang cenderung kecil. Ini dia hasilnya, bola-bola kentang hati ayam siap disantap. Jangan lupa direkom dan selamat mencoba ya.